Já, við ætlum sérst að flytja þetta erindi saman, ég og Gústaf hjá Landgræslunni. Ég er sérst trefna og skipulagsfulltrúi hjá Skógræktinni. Við ætlum að fara svolítið yfir víðan völl í þessu erindi við Gústaf. Við okkur fannst ágætt að ég myndi byrja svona kannski svolítið ofanfrá, taka þetta svolítið vítt og svo allt að þrengja þetta smá saman og síðan ætla Gústaf þá að enda þetta kannski meira með einhverju svona konkrét dæmi um það hvernig við getum hérna stuðlað sjálfbæri byggðaþróun. Efni fyrirlestursins verður sem sagt aðeins þetta gjörbreytta umhverfi sem við erum í, þessar loftslagsbreytingar sem eru yfirvofandi, hvernig við þurfum að breyðast við þeim, byggðaþróunum líka, stefnu ríkisstjórnarinnar, hvernig stofnararnar okkar Gústas og okkar verkefni tengjast og hafa tengst skipulagsgerð sveitarfélaganna, og hvaða verkefni við eigum fyrir höndum varðandi til dæmis loftslagsmálin og síðan að greina stöðu mála þar sé hvað getum við gert. Og að því að var nú verið að tala það hér í gær, þannig að þetta spurningamerki, þá fór ég mitt að velta hérna, við settum líklega spurningamerki, hvernig geta skógrækt og landgræsla stuðlað að sjálfbæri byggðaþróun, spurningamerki. Þannig að ég ætla að biðja ykkur að taka eftir að þetta ekki hvort við getum stuðlað, heldur hvernig getum við gert það. Þannig að við ætlum aðeins að fara yfir það núna í dag við Gústaf. Já, það eru sem sagt svo búið að koma inn á hvernig gæri þetta með fólksflutningana úr dreifbýli. Það að verða alltaf meira og meira þéttbýli. Og það þýðir að við sem að búum í byggðunum og sveitarstjórnirnar, þær þurfa að eða svona eitt af áherslu málum allra sveitarstjórna, það eru atvinnutækifærin augljóslega. Og á öldum áður þá treystum enn algjörlega á lífhagkerfið. Og ef við skoðum svona mannkynsöguna, það sjáum við að olíuhagkerfið, það bara svo pínu lítil varta núna og síðustu 100 árum í mannkynsögunni. En annars höfum enn algjörlega reitt sig á lífhagkerfið. Og nú bara hreinlega komin tíma á það að við fristum þessa vörtu í burtu sem á olíuhagkerfið og förum að treysta meira á lífhagkerfið og efla það. Við þurfum sem sagt að vinna úr auðlindum í heimabyggð og skapa atvinnulíf og stöðuleika og ekki bara alltaf reið okkur á sem sagt að opinber störf séu flutt út á land. Nú ætla ég nú ekkert að vera gagnrýna það, við þurfum líka þeim að halda en við þurfum líka að efla þessi grænu störf sem eru til staðar. Og þetta sem ég finnst rosalega mikilvægt að við þegar við erum að hugsa loftslagsmálin think global, act local að við gerum það sem við getum heima fyrir. Við erum nokkuð góði að marka okkur stefnu og við þurfum kannski að vanda okkur svolítið betur í því að fylgja þessari stefnu eftir. Hvað getum við gert til þess að hafa jákvæð áhrif á þróun mála? Og hérna eru nokkrar mikilvægar áætlanir sem að við sem að erum að vinna að byggðamálum og umhverfismálum erum að hérna, þurfum að þekkja og vita hvernig okkar starf tengist inn á. Og það þá sjálfsögðu efst á lista aðgerða á allir loftslagsmálu sem að ríkisstjórnin kynnti núna, sem að við hjá Skógræktinni og Landgræslunni bindum mikla vonir við. Byggða á allir líka landsskipulagsstefna fyrir okkur sem vinnum að skipulagsmálum, þá skiptir hún náttúrulega miklu máli. Og ég ætla þá líka að koma aðeins stuttlega inn og eftir að aðalskipulagsgerð sveitarfélaga, sem að skiptir mjög miklu máli, af því að það er náttúrulega sett fram stefna sveitarfélagana um framtíðar notkun lands og fyrirkomulega byggðar. Svo höfum við líka heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna, Parísarsáttmálan og allt þetta. Það að nóg að taka. Og nú á haustþingi sem sagt, það var það lög fram frumvörp að nýjum lögum landgræðslu og skógrækt. Við bíðum mjög spennt eftir að þessi nýju lög komi og þar verða skýr ákvæði landsáætlun í sambandi við skógrækt og landgræðslu en líka landshluta eða hálfgerða framkvæmda áætlanir í landshlutunum sjálfum sem varða þessa málaflokka. Og landsáætlunin, hún á sem sett eins og fyrir skóra til dæmis, þá á hún að kveða á stefnu stjórnvalda, varðandi stöðu og framtíð skóa í landinu, ásamt tölusettum markmiðum árangur í skógrækt. Og þetta þarf síðan að samþætta við aðrar áætlanir
sem eru í gangi hjá bæði ríkinu og sveitarfélögunum. Þannig að við þurfum að tala saman. Og síðan eigum við líka á skógræktin og landgræslan þá líka að gera nokkuð svona framkvæmda áallinni þar sem við förum kannski svona aðeins nákvæmari saumana á því hvernig á að eftir, fylgja þessum lands áallinum eftir. Skulum aðeins stoppa við þessa hérna, glæru hérna bara lítilega. Ég ætla bara vekja athygli á því að þetta púsluspil, þetta ekki, þið sjáuðu ekki alla myndina svona ef einhverjum finnst kannski að hann vanti þarna á púslið þá var ég að reyna að tryggja mig með þessu en ég reyndi nú að koma sem flestum fyrir inn á þessa mynd og við eigum náttúrulega öll tilurum öll einhverjum þarna þessara mynd sveitarstjórn eða ríkinu eða fugla þeir sem hafa á fuglum eða fræðslumál eða annars slíkt og mér langar bara þegar við erum að fjalla skipulagsmál og framtíðarnotkun lands að þá spáum við þetta það að við tölum saman og vinnum saman Ás, nei, hérna hún sagði gær hún hérna hjá skipulagsstofnun sagði réttilega gær að svæðisbundið samstarf á sviði skipulagsmála mjög mikilvægt og ég alveg hjartanlega sammála þessu og það það sem ég langaði að lesa draga svolítið fram með þessu púslumynd og það í rauninni alveg ótækt hvað við tölum lítið saman og vitum kannski ekkit alltaf hvað við erum að gera, hvað hinir að gera. Og með farsælu samráði þá getum við leita leiða til þess að hagsmunir stangist ekki á eða þessar hagsmuna árestrar verði allavega minni og þar með bætt landnotkun og styrkt byggðarnar í leiðinni. Nú ef ég fyrr síðan í þar sem að svona snýra okkur í sambandi við þessa aðgerða á allinu loslagsmálum þá það kannski sérstaklega þessi hluti sé átak í kolefnisbindingu og bættri landnotkun og það á að setja töluverða fjármunni á næstu árum í þessar 34 aðgerðir sem voru kynntar núna í september og ég vona að allir séu búnir að skoða þetta vel og sjá svona hvar þeirra tækifæri liggja og orkuskipti verða náttúrulega mjög mikilvæg og draga og losun gróðurhúsalofttegunda en svo það líka þetta með að við ætlum líka að binda kolefni og bæta landnotkunina. Svolítið gaman að segja frá því að á landbúnaðarsýningunni sem núna nýja staðinn þá var skógræktin með bás og þar komu mjög margir áhuga samir og voru að fræðast skógrækt og nýtja skógrækt og hérna þar sem við erum að gera. Og þau deildu bara út umsóknar eyðublöðum til þeirra sem að sérst, vilja gerast þá samningi á skógræktinni varandi skógrækt til þeirra sem að voru sérstaklega áhugasamir eða voru svona líklegir til þess að vilja fara í skógrækt. Og þau deildu út 70 umsóknar eyðublöðum þessa helgi sem að er nú bara mjög gott. Það eru núna 15 umsóknir í ferli þannig að þetta mikið stökk. Og þar af voru mjög margir sauðfjárbændur sem eru að leita leiða til þess að setja eggin í fleiri körfur hreinlega. Og það einmitt það sem að okkur sem erum að vinna við skógrækt finnst svo frábært með skógrækt að hún getur stutt svo vel við aðrar hérna, landnotkun og annan landbúnað eða önnur störf bara. Ferðan þjónustu þess vegna. Og líka þetta hérna, þetta líka mjög mikilvægt í sambandi við hérna aðrar aðgerðir í þessara loslas aðgerða áallun og allir þeir sem eru að vinna við skipulagsmáli sveitarfélögunum ætti að kynna sér þetta vel sem sagt hvernig megi beita skipulagsgerð til að stuðla að og tryggja víðtækar og viðeigandi aðgerðir í loslasmálum og þá feillitraði þarna þennan litla punkt að skipulagsaðgerðir sem miða bindingu gróðurhúsalofttegunda með verndun og endurheimt votlendis landgræslu og skógrækt og þar getum við átt mjög gott samtal saman bæði við hjá skógræktinni og landgræslunni við ykkur. Eins og ég sagði marka þarf langtíma stefnu skógræktar landgræslu og verndun endurheimt votlendis, má ekki gleyma því, í samræmi við stefnur og lög. Og þessi langtíma stefna þá var það skipulag og rekstur uppbyggingu atvinnulífs og byggðaþróun. Viðbröðu loftslagsvanda, hagvarnir, þetta ýmislegt sem að kemur þarna inn undir þessa langtíma stefnu sem við þurfum að marka okkur. Og þá mjög mikilvægt að hafa yfirsýn yfir þá möguleika sem til staðar í hverju sveitarfélagi fyrir sig
og sem sagt með skipulagsgerð eins og land og landshluta áætlun í skógrækt og landgræðslu að við kortleggjum sem sagt hvaða svæði eru á lausu fyrir þessa landnotkun í hverju sveitarfélagi fyrir sig og líka við fáum svolítið skýrari sýn í aðalskipulagi hvers sveitarfélags varðandi málaflokkin þannig að við greinum stöðuna hver staðan núna í hverju sveitarfélagi og hvaða möguleika höfum við varðandi skógrækt landgræðslu og endurheimt votlendis í viðkomandi sveitarfélagi og ég geri mér þá grein fyrir því að það náttúrulega mjög misjafnt á milli sveitarfélaga hvaða tækifæri við höfum. Fáar þjóðir hafa eins góð tækifæri á Íslendingar til þess að draga úr losun vegna landnotkunar og efla kolefnisbindingu í gróðri og jarðvegi og núna þurfum við að nýta allar aðferðir í baráttunum við loslagsvandan og þá held ég að sé ágætt að Gústaf taki við og svona fari kannski aðeins nánar í saumana því hvernig við erum að gera þetta. Já, takk Hrefna. Gústaf veit ég, langast inn og ég ætla þá að reyna að halda áfram þessum Hrefna skildi við. Þetta með áherslan á það að nýta sem sagt allar aðferðir í baráttunum við loftslagsvandann eru þetta bara það að það engin ein töfralausn til og þetta sem við bjóðum á sem sagt langast að skógrækt og endurheimt votlendis eru þetta bara hluti af lausninni og hérna á þessar glæru eru ævintýrlega háar tölur sem eru svona til bara áherslu auka og dragaður eru fram þessi tækifæri sem við höfum til þess að bæta okkur við getum gert alveg heilmikið í loftslagsmálum með þessum aðferðum sem við erum nú þessar stofnunir bjóð upp á. Bæði með því að hérna endurheimt votlendi og svo græða land ýmist með skógi eða öðrum gróðri. Og mér langar að taka fram svona í þessu sko fyrst að þessi glæra þarna uppi að hérna með endurheimt votlendi sérstaklega því það svona aðeins verið svona sleggjudómar í þeir samhengi að hérna við viljum bara taka allt ræktur land og mókun í skörðu og endurheimt allstaðar að það ekki þannig. Við erum fyrst og fremst að horfa á landið sem ekki í nýtingu núna en enga síður búið að ræsa fram. Það landið sem við erum fyrst og fremst endurheimt vonandi á. Nú við það svona sko samstarf við sveitarfélögin okkur mjög dýrmætt og ekki nýtt að nálinni heldur. Það eru hérna fjölmörg dæmi velheppna samstarf við sveitarfélögin og þegar. Og þarna eru nokkur nefnd Hekluskógur til dæmis, sem samstarf langastu skógræktar og tveggja sveitarfélaga. Og þetta sko ekki meira nefn minna en stærsta endurheimtaverkefni í Evrópu. Og miðar fyrst og fremst að því að auka teki birkis til þess að bregðast í náttúruvá. Við erum með uppkastli nágrinni í Þólsárna, svo kallað Þólagsskóa, sem ég ætla að fara aðeins yfir á eftir. Uppkastli nágrinni í Víkur í Mýrdal, sem er langast sveitarfélagið. Tvíþætt, það annars vegar að koma í veg fyrir að íbúar í þörpunum þurfa að skafa sandinn upp af götum og görðum, reglulega og hitt að vernda fjöruna. Endurheimt votlendis við Djúpavog, nýtt verkefni, þar sem að hérna bara 2017 var endurheimt votlendi, þarna alveg við þorpið. Þannig erum við fyrir fyrsta verið að draga úr losun. En skemmtilegur ávinningur sá að Djúpavogur þetta mjög vinsælt svæði fyrir fuglaskoðara, vinsælt viðkomustaður og þessi aðgerð styrki það. Nú gegnum ára tíðina hafa sveitarfélög styrkt til þess verkefni langastunar og skógræktar, mjög, mjög verðmætt fyrir okkur og alveg ómetanlegt með öllu. Það er hennaði sé fyrir svona helstu svona tölur stöðu landgæða síðan, þannig til langastunar og skógrækt. Langastlan útbjó skýrslu fyrir nokkrum árum síðan sem aðgengileg á vefsíðun okkar sem heitir Héraðsáætlanir og þar kemur fram að það um 800.000 hektarar neðan 500 metra línu sem þarfnast uppkastli og svona í samhenginu þá erum 200.000 hektarar sem hafa verið grættur upp og afhentir frá 1907 þannig að það mikið verk óunnið enn og þetta land þar sem að í raun og veru virkt rof svona mismikið en virkt rof enga síður og já, mjög virkt rof á 300.000 hektörum, þar sem við erum að tapa jarðvegi ennþá. Í þessu félast tækjafæri sveitarfélaginu kem aðeins nánar inn á eftir, en ég ætla svona akkurat hvernig ég, það var komið fram í félastir í gær, að það væri mögulega að búa til svæði sem áhugaverð, og þannig að það getur tengst þessu.
Flatamál skógrækt að nú við erum að tala um að ræktaða skógar þekja núna 0,42% landsins, hvorki meirinn í minna, og birkiskógar 1,5%. Árið 2040 gætu ræktaða skógar þekja 1,22% og birkiskógun er alltaf 4%. Þetta ekki rosalega háar tölur, sko, þannig að við erum ekki að tala heldur, þannig eiga alhæfingar hann heldur ekki við, við erum ekki að tala að hérna allt, þetta ekki öll í skógrækt og vatni eða langarsli, þetta bara einhver renna aðeins inn á dæmi á stöðumæti á sveitafélagi sem við erum svona aðeins byrjuð í tengslum við þessar sem sagt, svæðisáætlanir og landsáætlanir sem eigum að gera samkvæmt ef að ný lög um langarsli skógrækt verða að verðlöka núna fljótlega sem við vonandi verða þá hérna þetta eitt af því sem við eigum að gera og mjög skynsamlegt að gera ég tekið að sveitafélagi Ölfus sem dæmi það sem sagt stórt sveitafélag og það eru miklu möguleikar á bættu landgæðum með skógrækt og langarsli langarslið þarf á 66 ferkilómetrum og núna síðastliðið vors var formlega sett á legginar samstarfsverkefni sveitafélagsins langarslið og skógræktarinnar Þorláksskóga það sem markmiðið að hefta enn frekar sandin þannig ring, þetta jú vissulega umkringt sandi og fá þessar fjölnytjar sem að felast í þessat, aukinu gróðu þykju og auknu skóm það sem þetta verður bæði til útivistar og hérna auðvitað bara skulum segja tækifæri sem við sjáum ekki fyrir núna og svo auðvitað þetta kolumspynding og veðar afverður og ýmis uppbygging verður möguleg með þessu þetta eitt svona, þetta mikilvæg punktur það þarf að gera ráð fyrir skógrækt og langarsla í skipulagi af því að við skipulagi landið og við viljum gjarnan að skógrækt og langarsla, þetta þarf að falla vel að landslagsheildum og því sem við sjáum, þetta má ekki skera sig úr og hérna eigum nú svona aðeins sögu í því sko, svona ferundum reytum og beinum línum, við erum hrifin af því hérna, sérstaklega árum áður á þessari myndi sem búið að merkja út svæði sem eru raun og veru koma ekki til greina og þessu til viðbótar má síðan setja enn eitt svartar blettin yfir í raun og veru hálendið segja bara yfir 500 metra línu og hérna og þá svona farið að hérna þá sést að það svona já, fyrir að vera minna eftir skórtu langarsla geta lagt mikill byggðan þróunar við getum haft bein áhrif á innan sveið sveitafélaga með staðbundum atvinnum tækifærum, kolefnisjöfnun og sveitafélagan sjálfur og fyrirtækja sem að vinna innan þeirra og ég ætla að fara að aðeins yfir hérna endurrið Birkiskó í Þórsmörn hvernig tíminn hjá mér þrjár mínútur nógu tími og svo þetta meðum ekki gleyma samt þessum sko fjöld þetta ávinningi í stóra samhenginu sem sagt sem tengist sem sagt sjálfbarni viðmiðum saminni þjóðana alþjóða samningum varning gegn myndun eyðumarka og vend líflæðis fjölbreytileika og svo kolefnis hlutleysi Íslands sem að þetta málmálun í dag það renna þetta aðeins yfir Þórsmörk og svona lífið og eldfjallegið þetta hérna það sem ég búin að bregða upp þarna mynd sem tekin inn í Þórsmörk af Hreinu Óskarssyni rétt eftir eldgoss í Eyjafjallajökli 2010 og hérna þetta lítur svona ekkert sérstaklega vel út en við lærðum af þessu, þetta sýndi okkur bara hvað birkiskógurinn raun og getur þolað mikið, þarna svona nágrænið þetta ekki gæfilegt ég var að fara þarna á þessum tíma og ég var aldrei keyrt jafn blint eftir GPS-tæki það var svona rétt svo maður sá framrúðan á bílnum það var svona máttu allar milli sjá hvort það meira rík inn í honum eða fyrir utan það mjög áhugaverð lífsræsla sem ég óska ekki eftir aftur sko. En það var svo merkilegt að þó að skógurinn þannig að hann liti svona út að rétt á meðan rétt eftir öskufallið. Seinnum sumarið verður þessi myndtekin hérna, var eitthvað bendil. Hérna. Og við myndum að sjáum með þó öskuna hérna á hérna bólnum og það byrjaði að snarka í skóginu sko þegar hann braut af sér öskulagið og svo var hann grænn og af því að þarna var skógur fyrir hendi, gróður, fauk askan ekki neitt og næringarefnin hreinlega nýttust skóginu. En það sem að skógur var ekki til staðar, annars staðar, þannig nákvæmur nöll eins og upp á skóaðiði, þar fauk þessi aska á stað og allir hreinlega jarðvegsrofi og gróðureyðing.
breytt landnótkun, hérna er þessa, þetta dæmi frá Þórsmörkursvæðinu og nú ætla ég svona í sökum tímans að hérna breyta aðeins frá þessum þessari gullnu reglu um pönslæðin, ég ætla að byrja á því bara hreinlega, til þess að missa ekki á því. Sko, hérna höfum við þessi myndu mjög grafisk og sýnir sem sagt þekju, skóvarþekjuna í Þórsmörk. Og Þórsmörk í raun og veru kemst í umsjá skógræktarinnar eftir Kötlugos 1918 sem landeigendur óska eftir að skógræktin tæki við Þórsmörk. Og strax hérna 1960 má merkja aukningu skógræktarþekju, síðan heldur þetta hérna áfram. Síðan verður stökk hér. Og hérna eitt af því sem við getum lært að á þessum tíma hérna 85 til 90 fjölgar þeim sem koma að þessu verkefni. Þarna koma inn langarslan, sveitafélagið, landeigendur, ótal margir sjálfboðaliðar og félagasamtök og þarna eru nú þarna byrjar þetta, þarna verður stökk í skógarþekjunni, beint og eftir. Og það það sem gerist þarna, og nú ferum við að tengja saman, að við stöðum jarðvegsrof, við verndum vistkerfi, við endurheimtum vistkerfi, við verndum og endurheimtum líffræðilega fjölbreytileika, við bindum kolefni og draugum og losum vitanlega út af því að jarðvegs engin hættir, eða dregur vel útinni, og svo ég steli orðum ráðferðina frá því gær, við byggjum upp auðlind til atvinnusköpunar. Það nefnilega þannig að nærri fjórðungur ferðamanna sem koma til Íslands koma við í Þórsmörk. Og hérna, hvað ætli, ég ætla ekki að fara að reyna að giska á sko, hvað hver skilur eftir sig sko, á svæðinu út af því að heimsækið Þórsmörk. En þetta svo rosalegu fjöldi að þarna, við sjáum það strax að þarna eru ótrúlegar upphæðir sem hver ferðum að skilur eftir sig hjá fyrirtækjum á svæðinu og á svæðinu. Að þetta er sko gríðarlega verðmætt og glöggi sjá það var nú talað hérna þrjár meginstoðir sjálfbærni, efnahagur, samfélag og umhverfi og við sjáum glitta í þær þarna, í uppbyggingu gróðurþekju í Þórsmörk. Og svona til þess að klára tíminn þá ætla ég hérna að sýna nokkra myndir. Þetta er sem sagt frábæra myndir sem að Einar Þótt Guðjónsson tók hann 1953 þessar eldri. Og Hreinn Óskarsson téður hann lagði á sig ótrúlega vinnu við að taka myndir aftur á sama stað núna 2018. Og þetta er, mér finnst þetta verulega flott. Þarna sjáum við hérna fyrir miðri myndir tvær kindur. Það sjást ekki hér. Búið ég þetta er já. Þarna sjást reyndar tvær manneskjur, þær sjást reyndar heldur ekki hér. Þetta gaman að sýna árangur svona, þetta náttúrulega gæti hljómað þessu mont og þetta það sennilega, en hérna, það eru bara þið verið að lifa með því. Bara vá, sko. Og svo lokin. Við rafnum þakkum kærlega fyrir okkur.